Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, angni bimikon Portis M Sangma ong·achim. Da·alni koborrangko knae ra·angna skangba anga na·simangna mingsa aganatna gita namnika. Mejasalni bako angni koborrangko tarieming na·simangna video upload ka·atna man·gijani reason-de ian chingni noko network namja aro wasan ong·ja. Mejasalode salgimikan mikkawa aro walgimikan mikkawa gita dakaha. Uni a·selo anga nokode network man·jani gimin uan na·simangna video upload ka·nade anga kilometer 1-rang ong·e chel·gipa biapona re·angesa, ua network man·gipa biapona re·angesa upload ka·atna gita nangani gimin. Dake walni somoiode namen neng·a, namen neng·nikaniko man·ani gimin anga mejasalni bakode video-ko tariatjaha. Indiba anga da·alsalni bako na·simangna adita koborrangkon ra·baha, na·simang knae ra·angpachina, na·simango mol·molachenga. Skanggipa kobor ian Meghalaya state-o dingtang dingtang biaprango dingtang dingtang mikka jimbee uani a·selrang ong·anio manderang siaan sak 12 ong·angpilaha. Uandake Meghalaya aro Assam state-rango ia sal somoirango bilongen mikka jimbee waenga. Uni a·selo Meghalaya state-o Garo Hills-rangode badiaba biap dekai ia Baghmararango dolongrang jerangkon bolchi tariahachim, ua dolongrangko chirang man·pakangpilaha. Aro wasan ong·ja, East Khasi Hills district-rango aro dingtang dingtang biaprango dake chi, mikka jimbee ua salgimik gimik waenga, dake ong·anichi a·arang nom·emingara, a·brerang a·a ruruaha ba a·a be·erang manderang dake sina nangao ga·akaha inemingba koboro parakataha, dake sak 12 gappilaha. Ua mikka jimbee uani dingtang dingtang a·sel ong·anirango mande sian sak 12 ong·pilaha inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor iaban Meghalaya state-ni kobor ong·a. Meghalaya state-o October 1 tarikonide olakkichakram biaprang jekai gilja nokrang, mondir dakgiparangko kulina gita man·genok inemingba koboro parakataha. Ian Shillong All Faith Forum baksa government-rang meeting-aniko dakaha. Dingtang mancha meeting-aniko dakani ja·mano uamang October-ni 1 tarikode dingtang dingtang dakgipa health department-ni niamrangko on·giminrangko ja·rikae ua gilja nokrangko aro indake mondirrangko kulina gita man·genok inemingba koboro parakataha. Ua niamarangara jekai mask ganani aro hand sanitizer-rangko jakkalani, saksakgipinoni chel·tanggrike social distancing-rangko maintain ka·e gilja noko napani dakgipa niamrangko uarangko ja·rikemingara October 1 tarikonide olakkichakram biaprangko kulina gita man·genok inemingba parakataha. Minggipin kobor, Nagaland-o mejasalni bako Indian Made Foreign Liquor, jeko aganade IMFL. Ia churangko dingtang mancha KMC, Kohimani Municipal Council-rang ua box-rangko 2,294 ua box-rangko aro ge 105 bottle-rangko nosto ka·e galaha, dokpee galaha inemingba koboro parakataha. Jekonode ua churangko ia municipal-rang nosto ka·e galaha. Iarangara ban ka·giminrang ong·achim. Iakon gipin state-rangniko smuggle ka·e ra·bagiparang ong·achim inemingba koboro parakataha. Aro wasan ong·ja ia churangko manderangna dingtang mancha palgenchim ong·ode crore 1 tangka paisarangko man·genchim inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor, da·o mikka wataengaha. Uni gimin anga na·simangna ia microphone-ko jako ra·emingara aganatenga, jerakode na·simang name dake knana gita man·gen. Uandaken Tamil Nadu state-o farmer-rang dingtang mancha farm bill-ko, government bill pass ka·ahani ja·mano Tamil Nadu-ni ia game ge·e cha·gipa farmer-rang ia bill-ko namnikjaha. Iani kosako namnikgijaniko mesokna gita uamang mejasalni bako protest ka·aniko ba re·jomaniko dakangaha inemingba koboro parakataha. Uamang dingtang mancha jako mande sigiminni skull, jeko aganode ia skoni sko bikrok mo maiba dakgipako, sko grengko ra·ahana jako aro wasan ong·ja an·tangtangni gitoko chain-ko patemingara jekai achakrangko chain-o siljuri kaemingara maibachim, rim·achim mo manderang. Uandake an·tangtangkon dakemingara protest ka·aniko ba indake government-ni kosako ia bill-ko pass ka·ani gimin uamang namnikgijaniko mesokaha. Uamang ia bill-ko pass ka·genchim ong·ode, farmer-rang ia game ge·e cha·giparang free ong·e an·tangtangna kam ka·na gita man·jawaha. Uni gimin uamang namnikgijaniko mesokna mejasalni bako Tamil Nadu-o protest ka·angaha inemingba koboro parakata. Minggipin kobor, SP Balasubramaniam, jean legend ong·achim, South singer-rangoni saksa legend ong·a. Ua Chennai-ni hospital ge·sao mejasalni bako, minisa salni bakosa ne, minisa salni bako COVID-19 sabisiko man·emingara siangaha. Uni janggi tanganio ua 40,000-rangna baten gitrangko ring·angaha inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor ian Christian-rangni kobor ong·a. Indiani Chhattisgarh state-ni song damgittamoniko Christian bebe ra·giparangni nokko rue galanga. Koborni gitade September-ni 22 tariko Somia Adivasi Samaj minggipa group-ni manderang, jean SAM ong·achim, group-ni manderang Christian nokdang ge·15-ni manderangko rim·emingara Kakada Beda minggipa songo meeting-ko ong·ataha. Maini gimin uamang meeting-ko ong·atahana? Uano uamang Christian bebe ra·giparang nokdang ge·15-rang ia song ge·gittamo dongana. Ua song ge·gittamnikon uamang ia Christian-rangko rim·emingara Kakada Beda minggipa songo meeting-ko ong·ataha. Uandake uamangara Christian ong·aniko namnikja, uamang Christian-rangko namen mitchia. Uni gimin ua songoniko Christian-rangko rikgalako nangnika. Ia manderangara Adivasi jatrang ong·achim. Uni gimin uamang ia Christian nokdang ge·15-ni manderangko meeting-eming uamango sing·aha, uamangko drae aganahachim, na·simang Christian bebe ra·aniko watgalbo. Unode na·simangna bang·a dakchakaniko man·gen ineming aganachim. Force ka·ahachim uamangko Christian bebe ra·aniko watgalchina. Indimingba uamang darangba Christian bebe ra·aniko watgaljaha, Jisu Kristoo bebe ra·aniko watgaljaha. Unon uamangna ge·sa affidavit-ko on·aha. Ua affidavit-o indake sea dongachim. Government-niko maming ration jeko aganode dingtang mancha tangka paisarang aro maming dakchakanirangko man·joa, chingna nangja ingipa ge·sa affidavit donga. Uano uamangko drae sign ka·ataha inemingba koboro parakataha. Ja·mano meeting-ni ja·mano uamangko chadrapaha, uamang manderangko doktokaha, doktimilaha. Uni ja·mano uamangni nokdang ge·15-ni, uamangni nokdang ge·15-ni nokrangkon rue galtokaha inemingba koboro parakataha. Iani bidingo na·simang chanchienggen uamang police-rangna maming koborko on·jama inemingba. Ia Christian manderang police-rangna koborko on·achim. Nok ge·brikode maidakana police-rangni mikkangon ruana ripengrang. Jeko aganode police-rangba maming dakchakaniko on·ja. Songni leader-rangba maming dakchakaniko on·ja. Namen dakchaka gri ong·enga ia Christian-rang. Dake uamangko a·rikaniko dakenga inemingara an·ching nikna gita man·gen. Uandake ua songrangko anga mingatna. Ua song, Kakada Beda minggipa songon nokdang ge·10 dongana. Uamang Christian ong·a. Ua nok ge·10-ko rue galaha. Uandake ge·gni nokrangara Tilia Beda minggipa songo ong·a. Ge·gittam nokrangara Siampur minggipa songo ong·a. Dake nok ge·15-ko rue galtokaha. Dake uamangni nokko rue galmitingo ia Christian-rangara namen kenemingara uamangni songni buring damsaona katange chakaha inemingba koboro parakataha. Dake Christian-rangko ong·ai ong·ja dake da·ode bilak baten namen a·rikroroengaha ripengrang India a·songoba. Ian Chhattisgarh state-o ong·amo. Uni gimin da·alde Sonibar sal ong·a, knalde Robibar sal ong·genok. An·ching uamangna ia a·sel ong·ani bidingo an·ching gisiko dona aro uandake uamangni janggi tanganirangna ia a·rikako man·enggipa Chhattisgarh state-ni Christian bebe ra·giparangna an·ching Isolo bi·chakna inesa angade na·simango mol·molatna gita namnika. Ia salni bon·kamgipa kobor ba ia attamni bon·kamgipa koborrangko knae ra·angskana. Meghalaya state-o da·alona kingking ia COVID-19 sabisiko man·e dongenggiparang sak 1772 gapangaha, iamang sabisiko man·e dongenga. Uanoni sak 191-rangde BSF ba army-rang ong·achim, aro gipinrangara uan sak 1581-rangara civilian-rang ong·achim. Unonin sabisini an·seng pil·giparangara sak 3343 gapangskaha. Uarake Assam state-oba 157374 gimik gimang COVID-19 sabisiko man·giparang gapaha. Sigipa 625 gapaha. An·seng pil·giparang 136712 gapangskaha. Uandake ia sabisiko man·e da·oba dongenggiparang gimik gimang Assam state-o sak 30434 dongkuenga inemingba koboro parakataha. Ia salni koborrangde iano matchota, indiba na·simangna mingsa sing·aniko on·atna gita namnika ripengrang. Ia sing·anira indake ong·gen. Na·simang ma·sima ma·sijama adeko uija, mingba anga na·simango sing·atna. Ia sastroni sing·ani ong·gene, sastronikon anga ra·baha. Jisu Kristoni pagipako Joseph mingaba mo. Dakode Josephni pagipako mai mingskaa? Ma·sigenchim ong·ode comment section-o comment on·e uiatpachina. Ma·sijagenchim ong·oba uiataibo mamungba ong·ja. Sakantikon chakchike nisoanina mairongpile mitela.